Shalom. Huria ni tuhata na dihalongan di bagasan guar ni tuhata Yesus Kristus alanek pukotama parenggungata di manogoton adorak so tapuka jumul mahita martang yang nahohom di bagasan roh tabe martang yang mahita. Amin. Selamat hari Minggu tuhita saluhutna. Masuk mahita tu minggu remini cere. Jala sadado di patu pahuriata do paborhato situa pensiun. Di minggu sadado di togio dohita marsoba tu debata. Marhite topik ni minggu ditatap debatado ngulu ni halak na porsea. Atong di bagasa serep ni roha dohot uduk ni roha, tapangir masorata mamuji Tuhan debata, mare de maita sabukede nomor 14, taedeon ayat sada dot ayat 2. Puji hamu jauh hite-hite guarni di bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di purbadia na tu papalangit do tanoon. Amin. Saingot ma ale Jehovah akan denggan ni basam dot asini roham. Aisyan narubi do akai, asa unang marsurak-surak akka musuku midau, ale de bataku, marsapo satu hodo au, sa unang pahila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasahada hodo si pangulu perdomuan jolmadot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami maulati tuho ala ni salut na binahimi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhiti-hiti asini roham, asa hupikiri hami toktong na tinaumu dot hamamatem. Asa huwarsakok hami dosa nami, jala tubuh di hami haporseo nasitong. Jala asa marroha holongok hami, uhut madok maulati tuho, asa ulu hami manghutok koro di hamamate. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria naung tinobusmu, mar hite-hite mudarmu na badiai, olat nion rodi sa leleng ni leleng na. Amin. Mare dehita sia bukede nomor 525 tadi on sada. Di Tuhan Yesus Rasul de amuna lo jai.
Katangion ma patik ni bata di minggu di ministere sadireon, ima patik batuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon guarni de bata yang gosoture dalanna. Ai honang humna rusugut akan namar siniang di guarna, dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata di bata, jalikon holong rohata di ibana. Asa unang hita ulu mamurai, manang manolon-nolon, manang maruja-ruja dan narwa, manang mergagap, manang mangasi marhiti-hiti guarni di bata. Ai dinatar sosak dohot hasusad dohot ditangiang dohot pupujiat do si dohonon guarni di bata. Ido sahatna rap mangidugugu mahita tuadupan di bata lau mangulaun patik nai. Ali Tuhan de bata sai pergugui mahami mangulahon na hobbar tu patik mi. Amin. Mari dihita saya buka di nomor 174 tadion ayat sada dohot ayat 3. Tatopoti madusata tuadupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang. Hodo na patupahon hasisa ni dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsak ke dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasisa ni dosa nami. Lehon matuhami todimna badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot harohanami marha porseo tuho, manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gawe peliana mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringo tuhasya ni dosata. Satoki doho huta di koko, alai papungoku maho muse marhititi aka asini roha godang. Tagad di paraper ni muruku,
hutabunio boiku satokin marado poko. Alai marhite dengan bahasa saleleng-leleng na asiaku ho. Ninna Jehovah si padua ho. Hasanga pema di debata na digijang. Mare dehita saya buka di nomor 210 taydeon ayat sada dohot 2. Hatan di debata trupuk epistel di minggu reminiscere tadarion tersurat di Pesalme 22 mamuka sian ayat 27 sahatu ayat 30 sada tajahama marsikat sorin. Saija mitahonok kumaguarmu tu akka haha anggiku jala pujoku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Aidang liar wahana manang marbias-bias mida perdangolan nina dangol. Jaladang ditabuno buhina mardopon ibana. Jala ditangio do angguk-angguk nai tu ibana. Say mga dusugot akan adangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do akan uso di ibana. Say humisa do rohamuna sa liling-liling na. Ay Jehovah do na puna harajaon. Jala pergonggom di aka perbegu. Saya dong do pinoper ni manusia na mengelui ibana akan na manaringoti Tuhani tu pinoper na isugot ido sahatna. Martua do akan natu mangihon hata ni debata jalan o piopsa. Amin. Mari dehita saya buka de nomor 444 tedeon ayat 2. Halalas ni roha
matidakko ma haporsiaw tay, songon na hinadidakko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iba na tinumuan ni si Maria, na gabi-gabian santo di parbadia, andorak suabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus. Nama terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubano toru tuntanom. Na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahun dulu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak suko tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatu banyala Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia taina madok, mulak mangulu sukut daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tapi kema kor virtual sian seksi musik. Musim berkaram dan musim tuayan, surya rembulan di langit cerah, bersama memuji
Shalom. Odolan nitikting Minggu tanggal 28 Februari 2020 sada. Naparjolo Padidion Nabadia. Di hari Minggu nanaing roh tanggal 7 Maret 2020 sada di parmingguan pukul 10 sada 30 wib patupao ni Uriata do Padidion Nabadia tuaka yanakon ni Huriata. Parguru tuaka natoras di Patupa Mai di hari Kamis tanggal 4 Maret 2020 sada pukul 10 wib maringanan di konsistori. Jala diboan ma surat pengantar sian situawik dohot fotokopi akte lahir danahi. 2. Ruas nataba Mamuka Sadarion Minggu 28 Februari 2020 sada tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Faisal Jimmy SR Siahan inatai Eva Veronica Borulumban Tobing nabaru marhasohotan tinggal di Jalan Manunggal 2 nomor 70 RT 004 RW 04 Rambutan Ciracas Wi Rambutan 2 di Pasu-Pasu Tuhata Nasida gabe ruas namangulu di Huriata. Tolu pelean sekolah minggu Mamuka hari Minggu Sadarion tanggal 28 Februari 2020 sada pelean sekolah minggu tapasahat ma marhite transfer bank tu rekening Huria nomor rekening BNI 00 sada 05526 sadasia jala langsung ma dikonfirmasi tu bendahara Huria situa Esti Tungkir nomor HP 08 sada 2 sada 067 0 sada 55 poti persembahan sekolah minggu na diparade di pitu masuk gereja. 4. Renungan harian sekolah minggu 5 menit di Patupa Huriata do marhite seksi sekolah minggu ima renungan harian sekolah minggu 5 menit di Patupa Mai Mamuka di tanggal 1 Maret 2020 sada Ganupari pukul 10 wib marhite media YouTube channel HKBP Kramat Jati. 5. Gerakan Ayo Membaca Alkitab atau Gama seksi remaja di Patupa Huriata do marhite seksi remaja gerakan Ayo Membaca Alkitab Mananggama setiap hari. Himbauan dohot harahan taringo tulaoni disosoi Ganupari marhite WA grup remaja dohot WA grup natoras remaja. Obartusi husosoi hami masude akar ruas ni Huria kategorial remaja dohot natoras na adong ya nakonna kategorial remaja asa parsidohot di WA grupi. Link WA grup di pasahat anon marhite situa di Ganup Wik. Onom sosialisasi perubahan jadwal parmingguan nama godang. Hobar tu hasil keputusan rapat na di tanggal 20 Januari 2020 sada songonon ma jadwal parmingguan nama godang di Huriata. Pertama, kebaktian pagi pukul 6 wib bahasa Batak. 2. Kebaktian pagi pukul 30 wib bahasa Indonesia. 3. Kebaktian siang pukul 10 sada 30 wib bahasa Batak. 4. Kebaktian sore pukul 10 pitu bahasa Indonesia. Pelaksanaan perubahan jadwal mingguan di Patupa Mamuka di hari Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada. 7. Pelaksanaan parmingguan inkulturasi manang ibadah keren. Parmingguan inkulturasi manang ibadah keren mulata nama 2 hari sabulan hari Minggu kedua dohot keempat dimulai hari Minggu tanggal 14 Maret 2020 sada. Walu tikting marbagas tikting paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Edward Arisandi Tambun
anak ni amata payan tambun nahinan, tubuh ni inata Rosdiana Borusubea, ruas ni HKBP Kramat Jati, Sianwi Cililitan Besar, Dohot Oroanna, Desliana Asima Borusirait, ruas ni HKBP Resort Perumnas Klender, Boru ni amata Turman Sirait, tubuh ni inata Nurhaida Boru Pasaribu. Pamasumasuon di Patupa hari Jumat 5 Maret 2020 sada pukul siawib di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Di pasu-pasu Tuhan ma saka parsaripion nasida. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Boris Mulyater Marsiano Silitonga. Anak ni amata Situa R Silitonga nahinan, tubuh ni inata Rosma Borusiahan. Ruas ni HKBP Resort Kramat Jati, Sianwi Kramat Jati. Dohot Oroana, Jelita Rahayu Naibaho. Ruas ni HKBP Nazaret Sipitu Angin, Resort Marturia 3 Ras, Distrik 5 Sumatera Timur. Boru ni amata Jamsa Naibaho, tubuh ni inata Sontiria Borusitio. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 6 Maret 2020 sada pukul siawib di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati. Di pasu-pasu Tuhan ma saka parsaripeon nasida. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Yuda Arja Purba, anak ni amata Arsenius Purba, tubuh ni inata Suzana Boru Sinaga. Ruas ni GKPS Menteng Indah Medan. Dohot Oroana, Berlian Esther Claudia Boru Sitanggang. Ruas ni HKBP Kramat Jati, Sianwi Rambutan 2. Boru ni amata P Sitanggang nahinan, tubuh ni inata S Boru Pasaribu. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 27 Maret 2020 sada pukul 10 WIB di GKPS Menteng Indah Medan. Di pasu-pasu Tuhan ma saka parsapatripeon nasida. Sia ulang tahun na papitupuluhon. Nah di hari Kamis tanggal 25 Februari 2020 sada bohoma umur ni amata Sihar M Sohuturon Sirait, marumur 70 tahun, Sianwi Condet Batu Ampar. Hobartu program ni Huriata tahun 2020 sada songo tadalas ni rohata pasahaton ni Huriata do ulos tunasida. Alai sianlas ni rohani keluarga dang pola pasahaton ni Huria ulos tunasida. Tatang yakon ma asat toktong nasida di bagasan hahipasan di nama dalani ngolu siganupari. 10 Situa pensiun. Sadarion Minggu tanggal 28 Februari 2020 sada mansohot ma manang pensiun Situa Dr. Paimin Napitupulu MC Sian Hapar Haladon Jala Paborha Totama Nasida di Parmingguon pukul 10 sada 30 WIB. Hobartusi Patupautta do Padurung Tujolo Tada Hamulia Totta di Pakobasion Nasida di Huriata. Tuhatama mandongani nasida di nama dalani masa pensiun. Di hari tanggal 7 Maret 2020 sada di Parmingguan pukul 10 sada 30 WIB Patupon Huriata do pelepasan manang pensiun Ima Amata Situa Richard Panjaitan Sianwi Kramat Jati sada. 10 sada serah terima panitia tim Satuan Gugus Tugas COVID-19 HKBP Kramat Jati. Nunga dengan B Mardalan acara serah terima tugas panitia tim Satuan Gugus Tugas COVID 10 sia nah di hari Selasa tanggal 16 Februari 2020 sada sian panitia periode kedua Tuhuria melalui sermon parhalado jalan nunga dibentuk musai panitia na baru periode patuluhon.
Maulia tema di pasahat uriata tu panitia tim satuan tugas periode 2. 12. Panitia tim satuan tugas COVID 10 sia periode ketiga Boima Tajaha di Warta Jemaat. 10 tolu. Koordinator bidang pelayanan full timer Boima Tajaha di Warta Jemaat. 14. Partureni Parmingguon Boima Tajaha di Warta Jemaat. Parmingguon secara online manang live streaming. Di Patupa Huriatado Parmingguon secara online manang live streaming. Marhite media YouTube channel HKBP Kramat Jati. Tusude ruas ni Huria nina hurang sehat asa di Patupa di Tonga di Bagas Nabe. Prosedur protokol kesehatan AKBP Kramat Jati selama masa pandemi COVID-10 sia. Pertama, wajib memakai masker selama di lingkungan gereja. 2. Wajib mencuci tangan sebelum memasuki ruang ibadah. 3. Wajib menjaga jarak minimal 1 meter. 4. Wajib mengukur suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius. Tidak diperkenankan memasuki ruang ibadah. Selanjutnya untuk ditindaklanjuti di Poliklinik Huria. 5. Wajib jemaat yang memasuki ruang ibadah hanya melalui pintu utama gereja. 6. Wajib menghindari kerumunan maksimum 4 orang di lingkungan gereja. 7. Sesama jemaat atau parhalado saling mengingatkan pelaksanaan prokes. Sosialisasi dan imbauan tim gugus tugas prokes HKBP Kramat Jati. Pertama, menghimbau setiap jemaat untuk mengikuti protokol kesehatan yang sudah dilaksanakan selama ini, yaitu ukur suhu, cuci tangan, pakai masker, jaga jarak, menghindari kerumunan. 2. Dalam rangka mengikuti prokes COVID-19, yaitu menghindari kerumunan di pintu masuk gereja dan memperlancar lalu lintas jemaat yang akan memasuki ruang ibadah, terlebih selama musim penghujan saat ini. Maka panitia tim COVID-19 HKBP Kramat Jati tidak lagi melakukan registrasi dan pemberian nomor kursi. 3. Menghimbau jemaat yang sudah memasuki ruang ibadah mengikuti arahan dan petunjuk dari parhalado petugas harentaun dengan tertib dan tetap menjaga jarak antrian minimal 1 meter. 4. Menghimbau jemaat untuk mengisi tempat duduk yang sudah disediakan, 1 bangku hanya untuk 2 orang dengan berjarak. 5. Menghimbau jemaat untuk mengisi bangku yang terdepan terlebih dahulu berurutan sampai bangku paling belakang demi terciptanya kenyamanan dan ketertiban selama berlangsungnya ibadah. Berlaku juga bagi jemaat yang mengikuti ibadah di ruang serbaguna. 6. Menghimbau jemaat setelah selesai mengikuti ibadah dipersilakan untuk langsung pulang dengan tetap menjaga jarak demi menghindari kerumunan di lingkungan gereja. 7. Menghimbau kepada jemaat untuk selalu membawa di dalam doa kiranya pandemi COVID-19 segera berlalu dan kita bisa beraktivitas seperti sedia kala. Tuhan memberkati. Amin. 15. Sumbangan. Di pasahat ruastado sumbangan sian NN berupa lemari buku 1 unit di tempat ton di ruang pendeta. Maulia tema di pasahat uriata tunasida. Tuhan ma nama masu keluarga. 16. Pelean. Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2020 sada di Parmingguon Manogot Arian Dohot Botari Papungu peleon tujolo dohita, pelean sada A, sada B, dohot pelean tu kantor pusat, tapasahat ma adorang so jamita. Khusus tu pensiun situa Dr. Paimin Napitupulu MC,
di bagasan amplop tapasahat ma dung sidung jamita. Teknisna parjolo ma bangku huruf A, C, dan E. Baru ma muse diuduti bangku huruf B, D, dan F. 17 sosialisasi sian panitia satuan gugus tugas COVID-10 sia. Dung sidung majaha tiktingon sosialisasi do panitia satuan gugus tugas COVID-10 sia. Songonima sahat nitikting di mingguta sadarion. Nasol di jaha boima tajaha di warta jemahat. Oras. Shalom. Na hormati kami hinang pendeta resort dot amanami nanami pengguna nagok tiki di huriata sok soni nak sudi dengan nami perhaladu sok soni manang nauhau longi kami ruas ni huriata ama ina na poso bulung na ditonga bagas gerejaon dohot na beribadah di Jabu amang inang nunga ta bikin aki ditikting periodisasi ni pakuasion di prokes ni na menghadapi COVID-10 sia. Nunga marujung tugas ni na periode paduahon di sermon parhalado disepakati ma pakubasion taringot tu prokes ni COVID-10 sia dihubasi sudi parhalado ma. Alai lau mengaturhon pakubasioni ipabaki ma panitia ima naniuluhon ni amang situa emunte nasongon ketua MPA ni huriata nunganakin tabigay ditikting adong disi aka perubahan-perubahan sautik anggo prokes naung binuen naung pinatupan di periode na perjulu rupa duahon toktong doi mardalan aleadong ma dipikiri panitia na patuluhonon taringot tu poin na registrasi do nomor dak pola be tapatupa ala dengan alasan nang disosialisasi nata jahan kiningani adong pamikirion nami ala ditikin na registrasi adong terjadi kerumunan dohot disi mungkin terjadi dan mengatur jarak jadi namangihut asal lebih lancar arus masuk tu bagas joro ima dasarna rap taihut tema akan nang akan tawain disosialisasi nak kiningani hami holanna mengatur hodo jala sudido hani perhalado nama kubasi untuk pengganti ni nomor radi manyak kita akar ruas di uluhon petugas nasian huriata imana 2 hari tahun di gereja asa taisi maju ke bangku na dijulu dungi pemberurutan ma satu bangku na dipudi atar ido fungsi ni nomor na dipain di panitia na perjulu asa boi ni areta alai dohot kesadarata mengisi ke bangku na jumulu bui maitong mardalan dihamu amanami inanami dari togani bagas joro doho nam ribadah di Jabu sian hami panitia mangidut hita saluhutna ikorab dohita mangulahuni anggiat unang nian adong na terpapar COVID-10 siai di tonga-tonga ni huriat tahun manang marhite huriat tahun alani molo saudura dohita manghuton prokesi huhut di bagasa tangiang tapangido tutu hatta asa di padau siak kita aka sahit sori mago COVID-10 siai ima harapan nami
nungaradi hami makubasi rap mahita mangulahon asa sude nata hirimi boi saut di patulus tuhatta masih tangyangan mahita asa margugu hita saluhutna laho majaga hahi pasotta marhite dapai huton prokes naung pinasa ni panitia sonima sautik pangidua siap kami panitia saya dipasau tuhatta masude nata hirim molea tema horas. Mare dehita sia bukit di nomor 403 ayat sada do turutna laos disoma tapasahat pilihan sada A sada B dohot pilihan 2 tu kantor pusat. Rohaku di Tuhanku dan terbantar hirimau ondo tok tong tangi aku tulambungmu apatah lebih pos dorohaki sai patulus sonai moanona autusi wilalaganupa pari paniop na diawon sartong di pasari-sari nang badia rohakon dalam tu tinggil naik tinggal parto dioki ngamamban lomon
dioki lau mambalomonai. Dameni debata na sumurung sian salut na roh. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Wah, kabar ta sehat do sudena. Hamuna na beribadah di bagas muna sehat doamu. Dia lusi dua teh. Mulia tema tapa sahat tu hatta pardenggan bahasa. Dilodope dihita percupangan di parmingguatta sadarion nunga masuk kita marsaur dot ibana marhite ede puji-pujian tangiang jala macaha epistel laos di bagasan minggu sadarion minggu na khusus tu huriatta ima paborhatton amang situata Dr. Paimin Napitupulu MSI masuk ma nasida pensiun sian hapar haladoon. Atong hamun akadongan tapake mati kita lau tumangion hatan di bata nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion ima natar surat di buku Rom bidu obat mamuka maisian ayat 10 saat rodi tu ayat 25 hujahama salutni turpukon. Aidada marhite sian patikiro baga-baga tu si Abraham nang tu peparanna namadok ibana manean portibion marhite sian hatigoran nasian hapor siaunido ai out akasiradoti patiki gabe panean dang merguna hapor siauni jadi pesan ma baga-bagai ai di horhon patikido rimas ale anggo soada patik laos soadong do pangalosion di baheni sian hapor sionido baga-bagai asasian asni rohado ai naing hot baga-bagai disadok poparan nai dada holan didongan sapatik ni si Abraham dohot do didongan na sapor siaun ai amani hita salut nado ibana hobar tu natar surati hupa bangkit doho gabe ama ni torop bangso dia dopan ni debata mai naih na porsiaan na si pangolu akan namate jala si jo na soadong hian gabe adong maralohon nasa pakirimod do haporsion na makirimi asa gabe amani torop bangso ibana hobar tu hatai songonima sugut poparammu dang naolo gale haporsion nai peidaida pamatangna na hira so marngolube ay nunga 100 tahun ne umurna nang peidaida si Sara nang saib ladangi dang olo ganggu rohana manadikon hapor siaon di baga-baga ni debata nalam tutoguna do tahe hapor siaon na jala diparsangapi do debata ay posi tutu do rohana tuk do gogo ni debata patupahon na pinar baga-baga nai alanido ubain na dirajumi i gabe hatigoran na dada alani ibana sabing ubain na tersurat nang dirajumi tu ibana hitape ditatap do disi ai si rajumon do nang tu hita hapor siaun di ibana na paheheon Jesus tu hatai sian namate ai dipasa do ibana alani panglosiot tai jala di pangulu siala hati goratta ima sahatna hurian itu hatta mindset pola pikir ni hita jolma adong tulu kebaran na parjolo ima
margoar pragmatis, instan, na hatopima, ibarat na hita neng merdelen tu sada tujuan muladong tol nang pe arga tumagon may asa atau sahat inahita. Dungi mindset na diguari pola pikir teoritis, gudang ma teori-teori, termasuk ma aturan peraturan. Na gabe siulah honoton aturan di tonga-tongani huriang, aturan di tonga-tongani bagas tabe, aturan nadong di kantor manang di ladang. Dungi na parpudi ima pola pikir ni filosofis. Filosofis lapatanna menggunakan akal budi menyinggung soal hakikat hal na mendasar tentang segala hal. Filosofi magwarna filo cinta, sopia kebijaksanaan. Hamuna kadongan atar dia ma diantara hita na jojot tapake di tonga-tonga ni parnguluat tei. Pola pikir na hatopima, ya. Pola pikir aturani nang tarsurati, manang pola pikir na filosofis. Hamuna kadongan buido tuluon marguna alai neng dohnokku di bagian napatuluhon ima na mendasari na filosofison na sehubungan dohot spiritualta religiusta songo dia ma ima ngolu ni halak Kristen ima ngolu na di bagasan haporsiaon tutuhani titik. Ngolu ni halak Kristen na di bagasan haporsiaon tutuhani madok bahwa ngoluku sian asini rohani debatado. Dan sian hagogokku, dan sian hamolokku, alai sudena sian asini rohani debata. Jala terbukti ibana tuhatai di bagasan haporsiata rotu portibion lo peluau kita jolma sian nasa dosa asa tujuan ni ngolutta ima ngolu namanok tongido dakolan di portibio kita ikon marpakirimo kita tu ngolu sugut ngolu namanok tongi sialani mahita disemangati di bagasat turpukon hamuna kadongan minggu reminiscere ma ima saingot ma aka denggan ni basam saingot ma aka denggan ni basam. Ingatlah segala rambatmu dan kasih setiamu. Ido natoktong ta adalhon di bagasan pardalanan ningolutta. Nangpe gudang pergumulan ganup hitabe. Alai di bagasan minggu reminiscereon. Marlas ni rohama todita.
kon marlas ni rohado. Unang setar kungkung hita di persoalatai, ale taingot habalgao ni holong ni debata, tuhamuna, tuhami sudena. Ido, nata pangasahon di ngulutta. Songon, jupa kita ma di bagasan turpuk on. Abraham di Guarima amani halak na porsia, bapa orang yang percaya. Terkenal ibana di seluruh dunia adalah halak na porsia. Luar biasa do haporsiauna. Dari damai sian ayat 10 sia 20 sada didok disi dang naolo gali haporsionai paidaida pamatangna nahiraso marngolu be enunga 100 tahun ne umurna. Luar biasa. Sampai umur 100 tahun. Ya. Molo daging pe ngama tua, ngaloja, ale haporsiana, macai tugu. Jadi faktor U tidak menjadi masalah ate amang situa, Dr. Paimin Napitupulu. Tergambar Abraham 100 tahun di son. Dan gale ibana di haporsiauna. Ido neng dipangido tuhita saluhutna tarlumobi tuamang nanaing pensiun di bagasan minggu sadarion. Dungi didok muse dang olo ganggu rohana manadikon haporsiaun di baga-baga ni debatang. Luar biasa. Maniop baga-baga ni debata. Ido prinsip ningoluna. Bahado hita. Satu dia do haporsiota. Maniop baga-baga ni debata. Nang didok tuhani, tuhamuna nang tuhami. Dan olo ganggu rohana imasi Abraham. Hita di zaman waingon pagodakku gangguan cuaca di hita. Secara iklim ima pandemi Covid muse roh do gangguan nala ini muse songgop tu hitabe. Na boy merubah siana hot di bagasan haporsiaun gabe munggil-unggil ma. Dia do tahe. Toho do on mangito Kristuson. Nga pemutusan hubungan kerja dang mangula be. Songgop dijabu bahado tahe Tuhan. Mga somangan hami aduan. Nggak mau pacarian. Ya. Nah di pasar indukan. Hita. Nomor 33. Nah biasana laris manis. Ate. Dan satu botari. Nga pengube. Rezeki lebih. Alin waing satu borngin na. Satu ngana pe. Dan pengudo pe. Godang gangguan di pardalanan inguluon. Na patuluhon ima positutudo rohana ima dek do pusade. Positutudo rohana. Hamuna kadongan. Sian poin na tuluon. Boy mahita bercermin tu dirita sadiri.
sekian umurhu songo dia do hapor syok kutu Tuhani. Apakah hot au disi? Jadi turpukon macetakas do hamuna kadongan di ayat 24 di dok hita pe ditatap do disi. Dakkolan si Abraham ditatap debata. Hamuna ruas HKBP Keramat Jati. Namar minggu di bagasan minggu sadarion. Manang di gereja hamuna, manang di bagas munabe. Ditatap debatado hamuna sudena. Ditatap debatado ngolu ni halak na porsea. Ido nagabe topik di minggu ta sadarion. Alai taida mahamuna kadongan songo dia halak Kristen nadong di Rom. Apakah nasida ditatap debata? Nagodang pergumulan nasida taringot tu ajaran Yahudi ima mangodolhon patiki. Ai dasar nasida patikido. Ido gabe melua nasida. HP hita dang songoni. Apostel Paulus madok bahwa perbuatan lahiria dadaboi paluahon halak pardosa, halak na tersesat, alai holan alani asini rohani debata. Boy takutip di Efesus 2 ayat 2. Sebab kasih karunia harus kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Hamuna kadongan siani boy hita mamutik ahdo lapatan ni turpuk jami tau tu hita. Ima naparjolo bahwa utamakan ma ima hanguluani sian aturan ni jolma sebagian naso panguluhon jolma. Makanya hati-hati HKBP melaksanakan RPP, melaksanakan hukum gereja, ya. Ikon naparjolo marmahani, ya. Mulu adong hasalani ruas, ikon jolo dipatakas. Baru pediboto dia do hasalanna ditibangi ma disi. Jala mengutamakan hanguluan lapatanna buhado parnguluan di jolmaon. Huria nama ngulu ima huria nama kobasi di tonga-tonga ni huriai. Ahado siobason. Ahmad dasor di si. Ima aka nadangol, aka napogus, aka pardosai. Ido peranan hita huria mendampingi nasida asa mulak nasida manada holong nasian Tuhan debata. Ujahama sada buku taringot tu apa yang diminta Allah bukan korban tetapi belas kasih. Tatangihon mah. Ada sebuah cerita tentang rabi dari sebuah kenisa. Setiap malam Sabat
rabi itu biasanya menghilang dari Kenisa. Orang-orang mencurigai hal ini, maka mereka menyewa mata-mata untuk memata-matai rabi itu dan menemukan kemana ia pergi. Pada Sabat berikutnya ketika ia pergi, ia diikuti oleh mata-mata. Mata-mata itu melihat rabi pergi ke desa tetangga kepada sebuah rumah seorang wanita miskin yang berbaring terkapar di tempat tidur. Rabi itu membersihkan rumah itu, dan setelah memasak makanan Sabat untuk wanita yang sakit itu, ia menyuapinya lalu pergi. Ketika mata-mata itu kembali, orang-orang bertanya kepadanya, kemana rabi itu pergi? Ia menjawab, ia pergi sangat tinggi. Apakah ia pergi ke surga? Mereka bertanya, tidak. Ia pergi masih lebih tinggi lagi. Ia pergi masih lebih tinggi lagi. Ia menjawab, Allah tidak dilayani oleh ketaatan kita kepada aturan-aturan, ritual-ritual, dan tradisi-tradisi demi hal-hal itu sendiri. Bagi Allah, kriteria-kriteria untuk menaati hukum tertentu adalah dimensi-dimensinya yang memberi kehidupan. Menyediakan makanan bagi mereka yang lapar dan membebaskan orang-orang yang tertindas lebih penting daripada menaati hukum demi hukum itu sendiri. Kita perlu membuat prioritas kita dengan benar. Mempromosikan kehidupan harus ditempatkan di atas kebiasaan-kebiasaan, aturan-aturan, tradisi-tradisi, dan ritual, karena Yesus adalah Tuhan atas Sabat. Agama yang benar tidak pernah memamerkan keutamaan-keutamaannya. Ia menghabiskan dirinya dalam memberi kehidupan kepada orang lain melalui kehilangan diri dalam cinta yang murah hati. Di surat Ton Francis Maloney. Hamuna kadongan dang nama dok dang rikot aturani. Alai aturani ikon di bagasan holong nasihat Tuhani. Daku tibbo aturani sian holong nasihat Tuhani. Hadumuan na tuhita huriatta adong aturan na. Apalagi tim Satgas COVID-19 na baru di Paujak Huriaon. Adong aturan dinggan. Ale dangga be aturani utibbo sian holong nasihat Tuhani. Ikon berdasarkan holong nasihat Tuhani do hita mangula ima holong nasihat Tuhani. Songo dia holong ni Tuhani maradopok kita ganup hita pardosa di pelua do hita hamuna kadongan. Jadi huria na mangulu mabuan ruasna manada holong nasihat Tuhani. Huria na mangulu mabuan ruasna malua siat dosa, sian hajahaton. Ima na parjolo buhado tahe mengutamakan ngulu isa diri. Sian aka tradisi nakya di patupa di hita saluhutna. Napaduahon ima lapatan iturpukon jarah iman kekristenan. Jarah merupakan salah satu tindakan konkret ima bentuk manifestasi haporsyota tu rana publik tonga-tonga ni masyarakat manang di dia hita maringanan.
Lapatanna hita terbuka maka tidakon hapor syakta bahwa ngolut tahun sesungguhnya merupakan suatu proses perjalanan ni hapor syakta satu tujuatta ima hanguluan nama noktonging. Hanguluan nama noktungi ma ujung ni ngolutte dang di Portibion ujung ni ngolutta alani taida songon dia ma si Abraham nah hot di bagasan haporsiana dang ganggu ibana dia ka masalah na jupang di tonga-tonga ni ngoluna hot ibana maniup baga-baga ni debata positutudo rohana nang songoni hita saluhutna Abraham nagabe potret halak na porsia ikon ido hamuna kadongan adong tamiliki di tonga-tonga ni ngolutta alai tarida di bagasan perdalanan ni haporsian ni halak Kristen sian sejarah gereja dapat kita amati jalan kehidupan orang Kristen gudang parukilon gudang sitaunon haliaon sehingga gudang gangguan di hita condong hita biar mida jolma sian mida debata sadiri nama ngalion hanguluat di hita ummah hamuna kadongan na perlu hita mengkoreksi dirita apakah perdalanan ni hapursiot tahun betul-betul taikuti songo dia ma dengan bahasa ni debata nata jalo di ngolutta molo taida di songo dia si Abraham na di pasu-pasu debata ibana naing masongo ni hita halak na porsia di Rom 5 ayat 5 halak namar pakirimon tutuhani dakkea kecewa dakkea gagal pertanyaan buah tahe au boy doau mangula hubar tulomo ni rohani debata mabuan asini rohani debata di tonga-tonga ni akadongan na somanada ibana dope jadi hamun akadongan kesimpulan diturpukon sudedo hita tarjo laho manoruson misi ni debata tu tonga-tonga ni Portibion asana somanada debata gabe manada ma debatata di bagasan Tuhata Yesus Kristus marhite aha marhite parjami tautta di ngolu siganu ari ido bain badita doktor Yesus Yobeng madok jamitamima parangemima jamitai ikon saurdot hita parjamita hita aka yanakon ni debata hamuna amanami inanami na posobulung di jodoh hita mabuan nasida manada debata dungi tu hamuna amang situa doktor Paimin Nabi Tupulu neng masuk mahamuna tu pensiun haparladohon di tonga-tonga ni hurion
Aledang madok gabe pensiun hamuna mangula merjamita. Ikon boy do hita satu ujung ni ngolu munang, ujung ni ngolutta tok tong hita mabuan hatani debata tunasida, mabuan berita nauli tunasida ia debata para siroha pardenggan basa rodi saliling nililingna. Napa toluhon ngului ima anugerah basa-basa nasihat Tuhani. Halak nang majalo basa-basa nasihat Tuhani. Dakolan tadok di bagasan minggu remisere saingok ma akka denggan ni basam. Alai takas do hita sadiri pe nunga mangauhon bahwa basa-basa di bata luar biasa do di ngolutta siganup ari atong marespota amu nakadongan. Dakolan ripe majalo hita di anugerah di pasu-pasu ni Tuhani tanikmati i alai unang holan dirita sendiri menikmati na tabui nasonangi. Alani songo dia do bentukna ima na parjolo ikon di bagasan marlas ni roha hita toktong di bagasat Tuhani nangpe marsitaunon di tonga-tongani ngulutta ala takasdo di dok di Yohanes 10 ayat 30 nunga talu i hapursuhon ala nunga monang Kristusi nang hehe bahwa hapursuhoni memang berlaku di tonga-tonga ni ngolutta Lukasia ayat 20 isen namang itonau ikon di porsat do silangi ido kan nah lapatanna si taon do perdalanan ni ngolu halan Kristen tetapi koma dang titik baga-baga ni debata saya dong anakku do hamu rasi rasa ajal muna. Ima hamuna kadongan lasni roha songon halak Kristen dan lasni roha songon halak naso Kristeni ikon berbeda dui napa duaon tedana ima gok dame. Usukun mahamun waeng amang situa Dr. Paimin napi 70 nuaing hamuna di son naing di paborhat huriatta masuk tu purna bakti haparladoon buado cek hamu jo rohamuna nga di bagasan betul dame hamu disi majalo SK taringot tu pensiun haparladoon ikon hidup kodame ikon ikhlas tenang jala disima didok madok moliate tutuani halak si baidame ima na memiliki harajaon ni debata jala na parpudi ikon madok moliate hita saluhutna toktong mahita madok moliate minggu reminisere menghantar hita di penutup ni jami tahun di samping hita madok saingok ma akadenggan ni basam ali Tuhan alai merdalan mahita di ngolutta mengasahon denggan basa ni Tuhani. Nah pasti halak na porsea mangauhon basa-basa ni debata di nguluna. Basa-basa ni debata dang boy dihitung sian materi
sian haboyonna alai basa-basa ni debata dang terukur argana molo betul-betul hita mangulu di bagasan haporsiaun atong mulak ma hita non di bagasan selamat memasuki minggu reminiscere toktong mah hita marningot basa-basa ni debata sambil toktong hita madok tu Tuhani ingok ma ale Tuhan aka denggan ni basam saliling mangulu hita di tanoon. Selamat hamu namang si tua Dr. Paimin Napitupulu MSI memasuki masa purna bakti haparaldon Tuhat tado mendongani hamu rapdot inang nang sude keluarga. Amin. Martanya kita. Moliate madiho ale Tuhan nunga sun hami menangihon hatam nabadiai na mangalihot togu ni haporsion nami muse manadda akadenggan ni basam di ngulu nami siganu pahari. Tuhan tunggodang do basa-basa mi na hujalo hami. Ale jojot do hami lupa madok muliate tuho. Bahkan hula hami nasusuman. Alani di bagasan minggu sadariot Tuhan. Di minggu reminiscere hupangido hami tuho Tuhan, saya ingok ma aka denggan ni basam. Saat rodi ujung ni ngulu nami. Asa toktong hami Tuhan, mengadopi ragam ni ulon nami, siganup ari nangpe dibalik uloni gudang si taonon arsak bahkan mungkin bertubi-tubi Tuhan apalagi di masa pandemi COVID-19 ikut toktong dohami mangasahon ho alani elek nami tuho Tuhan saingot ma akadenggan ni basam unang uhumi hami Tuhan alai sesama salut dosa nami pai baru mangolu nami Tuhan asa tamahami jongjong di hadapanmu nabadiai di bagasati ke Tuhan di ulang minggu sadarion hupatupahami di tonga-tonga ni huriam paborhaton amang situa Dr. Paimin Napitupulu MSI masuk manasida tu masa pensiun haparaldoon. Tuhan mangidu hami tuho asa lam tebaima pasu-pasumi tu amang situaon rapdot keluarga ima marhite hai pason las ni roha gogo na baru marlopit-lopit di lanasida asa nangpe nang masuk nasida tu pensiun haparadoon dang gabe so nasida melayani dang gabe so nasida marbarita nauli saat rodi ujung ni nguluna alani Tuhan di acara paborhaton amang situa Dr. Paimin Napitupuluon dongani mahami saluhutna di bagasa tikom musia Tuhan martangi yang hami tua depanmu akar ruas nami na di bagasan parsahiton di bagas nasida nang di rumah sakit ima antara lain
BMP Marpaung, Raymond F. Utapea, C. Tambunan, Nyonya Pangaribuan Boru Samosir, M. Marbun, RS Pardede, Nyonya A. Pardede Boru Manurung, Daud Tamba, Putsi Boru Pasaribu, Megumi Boru Tamba, Situa R. Sitorus, Nyonya Sirait Boru Sitorus, Nyonya Sinabutar Boru Simarmata, Nyonya Siahaan Boru Tampu Bolon, Situa H. Pasaribu, Situa STR Siregar, Yuliana Boru Sitohang, Nyonya SBP Siregar Boru Siahaan, Hari Siregar, Daniel Tambunan, David Tambunan, Situa B. Sidauruk, Nyonya Situa Samosir Boru Sitopul, S. Sitorus, Nyonya Manalu Boru Pane, Situa Nyonya Sormin Boru Marbun, TN Sitorus, Jeffrey Sirait, Lumongga Hasibuan, M. Sitorus, Nyonya Manurung Boru Sulitonga, Nyonya Situmeang Boru Sidabutar, Nyonya Utagalung Boru Simanungkalit, Hana Baban, Nyonya Panjaitan Boru Situmorang, B. Sibarani, Nyonya Pandiangan, Nyonya Tambunan Boru Pakpahan, Nyonya Manalu Boru Gultom, Nyonya Panggabian Boru Tagalung, Nyonya G. Pardosi Boru Nenggolan, Nyonya Panjaitan Boru Simamora, Edwin Siagian, Nyonya Siagian Boru Manulang, Samuel Siagian, Nyonya Sianturi Boru Hutapea, H. Siregar, Yosua Kaisar Simanjuntak, Nyonya TR Marpaung Boru Purba, Nyonya Marpaung Boru Purba, Nyonya Selitonga Boru Hutasoit, Situa A. T. Tambunan, Grace Boru Tambunan, Nyonya Sintua A. T. Tambunan Boru Pangaribuan, Nyonya Sirait B. Boru Tobing, Nyonya Nenggolan Boru Turnip, S. Siregar. Ima Tuhan, buah kami tua depanmu, ape homa tanganmu nasumurungi, nasun gogoi, buah ma sude sait nasidai, asa malum pakilan nasida, jalasa dipuji nasida ho Tuhan pardenggan basa, dongani nasida, apuli, jala urupi ma, aka keluarga, nang aka tim medis, na mengobati nasida, asiroham, tatap nasida, nasoboi dohot beribadah tu bagas joroon, alai manang di dia pe nasida Tuhan, di bagas nasida, manang di rumah sakit, pos dorohanami, sai donganammu ma nasida, jala paluamu nasida, sian parsahiton. Nang songoni ale Tuhan buah kami sudia ka aktivitas di tongah-tongah ni huriam, sian mamuka minggu on, dongani hami sudi kapar hadu ni huriam, dot akar ruas ni huriam pe ale Tuhan, na mangula di ulon nasida siganup ari, asa hulala hami Tuhan, hagogon nasiakoi, jalaboi ma tarpatu pahami ulon nami bar tulomuni roham, atong jaloma hami dohtang yang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, tapasaha ma peleata, di bagasan lasni roha. Hapusan ho Tuhan, ho
Mahita tu acara nomor 10 acara paborhaton situan na pensiun marede mahita los mangarade ma amang situa Dr. Paimin na 70 MSI dot inang 7 loan. Yesus di jalaku, Allah di tangan-Ni mana buah. Di laluku ada sombaku, tersenang mardalan raponho, ubatodo akas panaguanmu. Iring-iring adalah kaki saat rodi ujung di pardalaku aku mau jodoh tulang bumi di pardalanan Yesus di jalaku Allah di tangan-Ni sombaku pun sonang mardalan raponho ubatodo akas panaguanmu iring-iring adalah kaki saat rodi ujung di pardalaku aku mau jodoh tulang bumi. Huriani Tuhatta di bagasan Yesus Kristus gok matikina di hari Minggu sadarion paborhatot tama pensiun amang situa Dr. Paimin na 70 MSI rap dohot keluarga sian HKBP Kramat Jati on alaboho na di hari Kamis 4 Februari 2021 gok umur nasida ono 5 tahun Obartu aturan dot peraturan ni HKBP 2002 dung amandemen patoluhon pensiun masih tua dung gok marumur ono 5 tahun puji-pujian dot hasangapon mata pasatu dewata Jahoba moliate mata pasatu amang situa Dr. Paimin na 70 MSI dot keluarga siala pakubasyon nasida nasalingon di HKBP Kramat Jati on marsangak madebata nang marhite pakubasyon nasida dalam teruli pasu-pasu dot lasni rohama huriana namar pardomuan tu situa pensiun tabegema isini surat keputusan sian huriatta Najina Haon di Sekretaris Huria Pinasa Ma Tuamu. Surat keputusan nomor 02/02/2/2021 tentang situa penatua yang pensiun di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Kramat Jati yang berkedudukan di Jakarta dengan ini membaca aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 nomor 6.6 halaman 170 tentang pensiun situa manang penatua, mengingat
usia situa Dr. Paimin Napitupulu MSI genap 65 tahun pada tanggal 4 Februari 2021. Memperhatikan keputusan sermon Parhaladu HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati tanggal 2 Februari 2021 tentang acara pelepasan pensiun dalam kebaktian Minggu HKBP Kramat Jati Minggu tanggal 20 Februari 2021 memutuskan menetapkan Parjolo nama Situa Dr. Paimin Napitupulu MSI, tanggal lahir tanggal 4 Februari 1956, ditabiskan tanggal 1 Agustus 1997 di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Alamat Jalan Cipinang Cempedak Tolu, nomor 30 Jakarta Timur. Pensiun dari Situa Manang Penatua HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati Paduahon. Tohonan hasituaun yang bersangkutan tetap selama tidak melanggar aturan dan peraturan HKBP, konvensi dan ruhut permahanion doho pamisangon manang RPP HKBP. Tulu, keputusan ini berlaku sejak tanggal surat keputusan ditetapkan. 4. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini dapat ditinjau kembali dan diperbaiki. Petikan. Surat keputusan disampaikan kepada 1. Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. 2. Bendahara HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. 3. Parhaladu HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. 4. Parhaladu Resort HKBP Kramat Jati ditetapkan di Jakarta pada tanggal 28 Februari 2021. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Buru Pangaribuan, ditandatangani. Au Pedita Resort HKBP Resort Kramat Jati Rapon Sude Parhalado Dohot Ruas Nihuria Kristen Batak Protestan Resort Kramat Jati Madok Moliate Tutuhatta Siala Pakobasion Muna di Ari Sadarion Minggu tanggal 20 Februari 2021 Hupa Borhat Tami Mahamu amanami Situa Dr. Paimin Napitupulu MSI memasuhi masa pensiun sian hasituaon di HKBP Kramat Jati on. Sai didongani asni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani dewata ama. Dot parsauran iton di porbadia mahamu. Medalani masa pensiun nabina basahon ni Tuhatta Tuhamu rap dohot keluarga. Amin. Saya didongani debata mahamu medalani masa-masa pensiun sian hasituauni. To di porbadia ima margogoihon hamu dot keluarga diaka parsauran panindangion nang di pakobasion na adong dihurei marsangak majahoba alani pakobasion muna salilingon jala mabuan pasu-pasu dot lasni rohamai nang dihurianai. Selamat menjalani masa pensiun amang Tuhan mamasu-masu dohot mandongani hamu sudena martangi yang mahita. Aleja hoba amanami marhite-hite Yesus Kristus dot tod di porbadia pujian dot hasangapon madiho na pabagiton dot marsuru akan naposom marhobas di tongani huriam
Pasu-pasu ma aka pakobasion ni naposomon rapon huriam. Burhati ma aka parhaladom dot ruas ni huriam petuluson ulaon panjomi dihami lau marsaur marpandangi dot marhobas. Secara khusus burhati ma naposomon situa Dr. Paimin Napitupulu MSI rapon keluarga medalani masa-masa pensiun sian hasit tuaon. Pasu-pasu ma pakobasion nasida salilingon di tonga-tonga ni huriamon. Pargogoi manasida marhite-hite to di porbadia lau pada sipon ulaon pakobasion nasida. Mangasaon asidot holong ni roha ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhatta menghadap tu jemaat mahamuna. Mari demahita. Debata mamandongani rodina paju pangsoko pangiring nadang mansoko. Debata mamandongani oras kita Sepaju pandai tamu se orang sita be orang se Tuhan mandongani kita be. Pinasa ma tua mang situa Dr. Paimin melapit pulu lao mandok hata. Nahirormatan inang pendeta resort inang pendeta Boru Pangaribuan, amang pendeta Pajaidan, inang pendeta Boru Tabunan, inang Bibel Pro Boru Tauruk, sudi dengan parhaladoni huria HKBP Kerangan Jati. Sudi ruat ni HKBP Kerangan Jati na hormati jala na horas madi kita sudi. Taringot jala terbayang ditiki awal diangkat gawe calon situa di Huriatta. Pas waktu adong pergolakan di HKBP. Jala waktu mertugas tu beliau songon perha camat di Keramat Jati. Kesempatan pinak kedo lau menjaga Huriatta tanah ni Huriaon unak sampai adong namgugai. Gawe ditikon terbayang sa songon peristiwa na baru terjadi dope na baru lewat. Alai di dongan itu hado na berdangan. Adok sadasi donok kutuamu terutama aka generasi na poso. Semangat juang manang idok akan malo frontal capacity inna. Tidak akan pernah lemah. Tidak pernah lepas dari aku sendiri. Semangat juangon omaupun gairah. Terutama di Huriatta. Sangado aku gabe ketua NHKBP. Sangado gabe wakil ketua pengurus NHKBP se Jabodetabek do Amang Martin Utara Barat. Joyce Ngucong jala sangado dohot 2 hari Marsino di Godang. Itu adalah berkat Tuhan. Alai taring tahu memang najoloi.
amang na tumubuan ako, amang pasinunuan, sa dasitua do tong di huta. Seorang desa na Marguar Parongil, sa kecamatan do di Kabupaten Dairi. Tonan niya mga babawan na julo-julo, yung gabi padita do ho, na do tuaw niya. Dalam memang betul-betul aktivis di Huriay. Alay, dol may masakap balan na, debata na patutulakan na. Masuk do sa ngaw na gawe talon tu sekolah SD Indonesia. Alay sa huyong mahata ni adong bapauda tong tiki pareses, LG na bitupulok sa Justin na bitupulok. Huberek sa pangalahob do tampang damuk ko bandida. Sa tabi do kon so ubuhin ni Panginoon pero ubuhim nin na. Bah, waro tututuhoro ina yung narwaku. Gabi mudur masih mengatu arani. Jadi tamat masih sekolah saya siantar. Saya SMA Kristen, pematang siantar. Jadi ala dang masuk tu sekolah dia, hubarek ma pas sekolahan na berikatan dinas. Nah yang masuk matu apa den, dang diterima. Masuk matu kabri, diterima. Masuk dosa di kabri sampai sersan 2 taruna. Alai ada sesuatu masalah di dalam ketarunaan, di pihak mau sian, keluar masian, tarunai, mula mah kembali pada masyarakat umum nina mati. Di sini na sotor marsahit mana tutoi jala marujung ma nguluna. Imana sotar langon usaha tutari selalu terbayang dan selalu membayangi imabe. Ubere makadung aku nga akan nabtang bat termasuk masongon Jenderal Budiman ima donga caletik apa donga sawang ku betiki mantan KSAD. Ugroseno Timur Pradopo ima leting nami akabri 78. Alai tetap membawa semangat dotong nasida tu jala alani do mabayar terus gabe rotu pikiranku saya akan ikuti mereka. Jadi masuk manusia zaman ni Baso Sudirman diterima mau gabe pegawai negeri sipil. Alana nunga gabe soalnya na dulu ya ngamajapangi na nukaroro na gabe Roma na tutuai dianggap mau di outsider tentang dolman hasil awin na adong aku lahir di Sidikalang, adong desa Guarna Parongil. Bapak ngajulun na tuai sada situa do. Jala ingat bapak mo ala situa inomu para de kamis no tusad do hinna. Jadi ingoti. Jadi manguguru na sida do na ikot sekolah padita. Alai dak cocok kula na. Jadi sawat may rewat hidup. Jadi dung masuk majulun tu akabri. Masuk ke sampai sersan 2 taruna. Alai ala ni situasi jukun disi. Dipecak majani. Ala sotar tahun ate-ate. Jadi Roma nama saya zaman di Gubernur Ali Sadikin. Di jalan Magabi ajudan. Sang ama satokin tap do Pak Al Sadikin. Dungi Roma donga musai glori sebayang. Gabe kepala dinas kebersihan, sekretaris ni Baso Sudirman. Eta tu kebersihan medan masuk mat kebersihan, masuk mai batu donga tusi tutu sogotik, tapi donga ngapulang ngapirwira apa saya iba sa calon pegawai 2A, gaji pe saya minggu pe kurang alangon, bah, mana mau ni narowa, anak sekolah matur sekolah, dapat ma sampai dapat ma. Betul. Kesaku tu rumah tu hamuna tarluwi dongan naposo. Saya huing do aha na didokon ni jeta tengkeng. Pagiku hilang melayang sudah harus tanya sebung. Pagiku hilang sudah melayang, hari mudaku sudah pergi. Sekarang petang datang membayang, batang usiaku sudah tinggi. Berlari, aku mau hidup 1000 tahun lagi. Mama baik semangat bahwa jadi
aktif mau dohot di gereja. Pergumulan do pergolakan HKBP terjadi nama saya ini pergolakan HKBP jangka mau gabe calo situa alamat jaga HKBP tatik di jalan Keramat Jati adobe. Jadi mahami mardonga doa kadongan do orang gobe aka donga don mengurap tiki ini. Jadi songonima saotik ada latar belakang do date. Alana ngadu hal pensiun serenanya mah si pai aku pensiun sen hatal mau. Waduh, pegawai negeri nunga situ nunga serenanya mah. Jadi terutama tu generasi poso. Saya selalu ingat apa yang dibilang oleh Hairil Anwar. Aku ini binatang jalang, dari kumpulannya terbuang. Biar peluru menembus dadaku, aku tetap meradang menerjang, berlari. Aku mau hidup 1000 tahun lagi. Itu terutama akan oposo. Ingat tamu semangat juang asa adong modal untuk bergerak ke depan. Selalu berorientasi ke masa-masa yang akan datang. Orang semua kita sudah melihat, sudah mengasai cabai rekor. Ya. Jadi ngabui be hamudu lamang inang pinasa matiki mandok hata. Parjolo mewakili ruas, dungi mewakili parhalado, dungi penyerahan cenderamata. Ya, terus Soma mewakili ruas. Salam. Shalom. Parjolo tapasahat moliate tutuhata debata alabu hita marpungu di bagas doroni tuhata tikion sudina yala asi dot holong di rohani di bata apalagi di bagasan sadarion dina pasiun amang situa doktor Paimin na 70 MSI au marboni sarma si pahutar sian wik cililitan besar di inang Pandita Resort Pandita Dr. Ana Kristina Vera Boru Pangaribuan dohot dua Pandita fungsional dohot inang Bibel Pro Boru Utawuruk Rabdo Sudema diamu parhaladonami situa tarluwi madi amang situa Dr. Payan na 70 MSI Amin. di bagasan tikion molo ubege nakit tahun 1970 berarti 20 tahun maamang mangula marhobas di huriaton molau mar tahun hira-hira tahun 70 lira au di garijaon jadi boido upaiti hutut aka sudah aka pakobaision ni amang nunga gudang di hubasi amang di huriaton nabi noto parjolo pembangunan gerejaon renovasi na jolo marki pasangin di gereja tahun alai amang makitua pembangunan merenovasi gereja tahun jadi marase kemudian lantai ngadigati na padua humuse di lahan parkir mangalului lahan parkir ima naktupa di pojok dohot Pauli bagas ni Pandita. Jadi sudah naik amang nunga tipa. Sudah naik memang dakar na namurai. Borak doi sebagai ketua alai
amang makitua na mangalian ide-ide dotaka pabahenan lau patupahoni. Jadi itu padu sudah martupa di bahen amang di bagasan asil tolong rohani tuhata. Jadi mau lihat ma udoko kami sian hami sian ruas di sude pakubasion namang nasalilengon. Saya tuhata ma na mangalian hai paso di amang gajang ni umur dohot sudiaka pino parmuna di martabata batujulan ni arion. Horas ma amang dohot inang borisitopul rab dohot sudiaka pino parmuna na dohot di sono na suanong upe di sono. Jadi songoni mahata sianau songon ruas mau lihat ma horas. Mau lihat ma dia mang nuaing nasa matiki mewakili parhalado. Shalom, horas. Suak songoni mahamu amani inanami nadong di Bagas, do nadong di aka rumah sakit, nawa ngida acara kebaktian manang melalui live streaming. Horas madihita salhutna. Moliate ma perjuru tadokot tutuhatta, ala budi bita pala dikyon, mabain kebaktian di Bagas ni tuhatta, sekaligus acara pabor hatto pesiuma amang situa Dr. Paimin MSI. Nah hormati kami inang pendeta Dr. Anna Boru Pangaribuan selaku pendeta resort. Nah hormati kami amang inang pendeta fungsional. Nah hormati kami inang Bibil Pro Silpana Boru Tauruk. Nah hormati kami akadong aku parhalado do tuhamu sudi ruas naho hormati kami perjulu jauh maduk moliate tutuhatta alele partikiat tuau utusan sian parhalado. Jadi tuhamu amang inang parhalado mohon izin molo aupe maduk kata te bang inang teh dang alani au na tua dang alani au angkatanna alai ima tuhat dado nama ngalian partikiat tuau madoko hata tu amang situa Paimin napi tu bulon. Sebenarnya agak janggal lo madokon situa amang Paimin. Alana udah demang umur 20 tahun, tak kau dokon situa amang tulang holani do terus. Alai ala secara sonar kena yang pendeta nakin aturan peraturan ba situa amang ma. Jadi situa amang Paimin nabi tebulu amang tunggu segudang do neuli nadingken iliamu tu amang tu gerejaun. Soalnya pribadi maju sedokin ya baik di luar baik di Bagas muna manang tu katormu amang dakia awek amang tangan kosong tetap dihargai hodau sebagai pelayan gereja bukan bere ala ima. Soalnya pribadi ala nidura mungkin gabi amara idok kumadok kata ke amang teh soalnya ima di gerejon apalah tekas dupun walau bayak kodo amang zaman dulu marpes pa amang marpes pa kini rodo amang tu gereja saya dipikiri amang do songo dia ma gereja nasa tetap baik songo ni mana kami pahalado mularong amang tersenang ko kami terbodoh kami bertukar pikiran dengan ya alai alani pertikia mah do umur beberapa tahunon do kopiton ba songoni mah do ati amang teh jadi amang kami parhala do nexon mewakili mamuki kami do akan arong nebudian do name mah tu amang segecang mamurmu amang dos payut yu akka keluarga do popu songoni mah tu inang ya laki kodok to inang nantulang alai sehat-sehat mau musudia teh inang teh sona dokon netonggo inang pendeta nakin molo pe pesiun ina amang sia gereja parhala daun
melayani di luar boido alai secara aturan peraturan di gereja songonima horo aturatta balam tugu mah porsian ni amang ati amang agak ngorok lagi susahian urukun amang 25 tahun tetap urukun tulang jadi alanima sianau sebagai mewakili jalan tangguh hingo do amang terus alana dijawab hujaha do buku ni amang terus mana hujaha pedoman upacara ada praktis Batak. Jadi budo dong hukum tu akan poso. Mola dong bisa namang itu kamu mungkin diproduksi lebih kayak banget atas songan lima hata alangan unga jam 2 on anggo gajang hata budo main aku gudang ada host di bagan budi alai omma hata sianau mengakili sudah perlado saya tu hatta mama doang ini sudah keluarga nih si tua amang Paimin Dr. Paimin MSD do tu sudah keluarga teh dot si boy molo sepuluh situ piho batu hamiak keparado ate boy ate songan ini masih anau do mewakili perado tuhat tamana wagoni te sulta amen horas maita sudi Horas sonari pinasa matiki penyerahan cendera mata panggiduan musetu keluarga asa tujolo satokin pe ya, boy besi. Bisa kita. Nah hinahulungan rohanami amanami situa Dr. Pena Pitupulu MSc suang-songon nang keluarga di son rodohami songondongan sa pagkobesion ni amanamion macelas rohanami uberek kami hamu sehat saat ditikyon amang ra di bagasan pakobesiota adong narobi hurang terlubih ma dihami akasudut no posok di partikianon mangido ma pami tuhamu jala tangnya kok kamu hami nang hurion asa inggiat songon napi narsita ni rohamuna lam herbang ma pelayanan ni huriata lam gudang ma las ni roha nabinayan ni aka parhalado ni huriata tuganup ruas ni huria atong rodo hami di son mewakili perhalado pasaton Cendrabata tuhamuna 28 tahun mamang dot tamuinang marhubas di Kuriaon nungatung mace gudang di hilala rohanami akan uli na dengan napinasamuna atong upasata mima songon las ni rohani Huriaon di pakobeso muna na sailaon unang balik kamusian sibalga-balgana manang sianargana alesian tulus ni rohani Huriaon pasato las ni roha molo masiol hamu sugut di huria na bolodon HKBP Keramat Jati bereng damang ma pinon di son sudi dua kekenangan adong semasa 28 tahun damang mengabdi di huria tahun mulia tina las marohamu nama jalo amang dotina Woi kembali ke tempat amang
Marede mahita laus jongjong hamu saluhutna. Sude parhaladu. Bata mama dongani ho ilinggongan dihabona awaluhan mahatana de bata mama dongani ho orasita tatangnya kon ma peliata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhut selian na denggan dot nasa uli basa na maulutus hupasatami masyanan nilehon mitu hami plen nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silenlen mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Atong mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasor madamena tutondim. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita semuanya. Horas.
Boido akapar halado marfoto johita rabdot amang situa Dr. Paimin Napitupulu do keluarga bican punguhi tadi son dengan marfoto johita amang Yesus di jolaku tolong ditangani Iya, makasih Nang ya.